Hello, good morning. Jotono phung kaham. Tini first time YouTube live o phaimani ang. Norok ani thumbnail hai khe ba tagline nukhe saimankha. Watermelon hai khe ba Kokborok cham se khe bo. Watermelon hai khe ba bom phol. Abo chamani twi norok jotono saimanna. Abo chamani tamo tamo chini sakni bagwi kaham. Tei bisini first time ang chawi belai kheno khathungkha. Tei koinai norokno bo abo chanani bagwi, tamo khe norokni sak kaham bo teisa twini manwi teisa kwbang wngnai hinwi kha khlaio. Abo to ang to doctor bo ya, ese rwchapnai wngwi norokno aswkno advice rwnai je abo chakha hwnkhe belai kheno sakni bagwi kaham wngnai, tei nini saka twi rok kom wng tongkha, teisa twi rokni sakni bagwi tamo tamo kaham wngnai hinwi kisa nai naikha. Hwnkhe ang basically sak hai khe ba nini bwkharok hai khe ba nini sak all jotono kisa misa chubachu khlainai nono. Ang ta se doctor bo ya, hwnkhe bo joto saiman glak. Kaisa to chai paikha ang. Abini tei kaisa plate o tong tongkha, abo khe kisa khurmani ang kisa design khlaimani. Aboni bagwi tini first time chawini belai kheno tongthokha tei chaini norok bo. Haiphano ano fridge rok kwrwi ba kisa kutung kutung khe ma chakha ta, aboni bagwi kwtwi bo bisi twi thwikya hai, twi thwikya hai kwchak phano. Aha. Kisa chai phano. Aro tei kisa ma hanai. Tam teisa kisa dam bo komijak. Ang pamai kwbang namar khe saimaya. 25 kilo per kilo. Tini teisa special day wngkha. Tini first May Day. O May Day ni about sana thangkha tei historical bebak kwbangma tongo. Haiphano ang abo saliya. Tini May Day. Taklai 2020 belai kheno siya hayung gwnangwi jotono lilak laijak, kiri laijak. Hwnkhe aboni logio tini teisa May Day special day, samung tangwi chanairokni bagwi. Tei ang bo teisa samung tangwi chanai, jesphano haphangni sebo phano khlai thung ba tangwi chanai phano wngthung. Jotono tini agi bisi brum brum no salno palai laijak nukjago hayung gwnangwi no. Hwnkhe taklai khe palaimani tei juda wnglaijak. Hwnkhe haiphano kok kwrwi jotono happy first May Day jotono no to all. And thank you jotono no kaham, jotono kaham tongbaidi. Tang hwnkhe chwng saimano lockdown rokni je manwi rok aborok norok saimano jotono updating tonglaibai tabuk to social media rogo jotono kwrwng laijak, jotono YouTube rok nailaijak, laijak. Abo to aswk sana nangya. Kok ringkha aswk kok, jotono message. Bomphol jotono paisa laidi. Kami rogo kisa misa dam rok bangwi mani phiya o lockdown jora rogo. And thank you. Hambai jotono no. Chabai ya kwai phano. Tam chasne.